Kebono no hamyawansuke nung mungsa tawansukdi. Tamoni himke khoroksa borok jotoni khachuksa wngwi maya. Abono nini mote nung cholibi jenono sininai haino bo sininai, jenono bujinai haino bo bujinai. Nung rang puisa gwnang borok bai sak sakno suwui bwkhao rwuaimung manui ta tongdi. Naidi nasigui kwbangma lamao kalaijak tongo. Nini slai fano rwuaimung manui borokni sai fano nung kaham o tongo. Abo haikhe uansugui bwkhano methebui laibo kaham khai cholidi. Je borokni mwkhango mwnwijak khe nungna bagwi nini laibo joto tongmani riwui bono chubakha. Naidi salcha o borokno nini kokno buino sawui mwnwijnai haisi. Je borok jotono twiwi kwthaui tongna uansuknai o borokno laibo jotoni slai rwuaimung mano haisi. Kebono nung chubai mankhe jephru fano chubadi. Phiya chubai maya khe buini bagwibo hamya ta khlaidi. Nung sak sak poito tongdi. Salcha nini emang phurangnai ar swkangno nung uansuka nini emang phurang wngya. Himkhe abo jephru fano phurang wngya. Borok munusurok nono buhruni simi kaham hwnai saidaman jephru nung borokni kok simi khnai cholikha. Jenono belai kheno hamjakha bono jephru fano ta thokai di. Tangwi himkhe nung sak sakno swngwi naidi. O swngjaro kwbangma borok tongo. Tangwi bonono aswk hamjak hwnna.